24 Ramchandrokat konjin Bising Klaijak Maglam te Maglam-bari te Don Bosco haimani Lama Sramnani thangui tongo obono thangai bijir khlaika 24 Ramchandrokat ni MLA Khwrwng Ranjit Debbarma te obono karibo social worker Rupu Debbarma te Khwrwng Sumon Debbarma te obono karibo kubungma adongrok thangai bijir khlaika o lama khlaijamo bai belai khe Don Bosco Khwnayarok borongni bagai belai lama kahamtei Thanglai Khwlainani hinai saka Khwrwng MLA Ranjit Debbarma naine disini koktomao जों तिनी Chini Ramchandrokat ni Don Bosco School by Chini Baijalbari je Lama thangmani Lama Maglam Lama obo tabo highway state highway khlaijagui tongo o samung chengkha o samung chengjak mano tabo buti khayei khlaijagui tongo tini nailena phailaimani chini borom ganang chini or social worker chini ojamar ngoti ekai Lama wati thangmani rologino je agency borok aro phaika bo tangna suru khlaika sal kolokma bisi kolokma angkha abo sawi lab krei sarkar phaika sarkar thangka lukorongni dabi tongmani o lama slamai rinani bagai tamoni hingka bongni bosabotino Don Bosco school tui porinani blekai jingja chini borom ganang rupo bai chini social worker sumon bai song chini omoddi babu song saka school thangdro phano omoni sekang repairing khairinani bagai o lamano jeng repairing khairika school jate phaimana mote tabuk blekai tongthokka mode state highway ka lama kotorongka tabuk chini lukorok gari khungni khungtam school ni bus rok tab thanan bagi blekai subida ngani amchani lukorok ba hamjaka o lamano mose kwar kotor kha tangai rimani bagai jengkha khlayo chini Ramchandrokat ni te kobang mamsayo itimoidena kam suru kha state highway ni kobang mamkha ta kaisa miya engineer bo salai ang saimankha chini somoto pordor bil hoite pohormura 7 কোটি টাকানি কয়েকদিন বিসিং টেন্ডার রংনাই আবো বা লামাং থানাই আনি বিধানসভা কেন্দ্র কি সংসকলাই কি খয়ং সকলাইও কে অমতি খাইনো Ramchandrokat ni গোবাংবা লামা যেটা 80 90 বছর 100 বছর খাইলাই জায়গা ও লামা তিনি স্টেট হাইওয়ে র খালাই জাগি তঙ্গো আগাম দিমতে বা খালাই জাংনাই जों खा खालायो जों थानसा तंगै बुबागारेन तैफांबाय सबा खालाय तंखाय दफा हानि कगनो वानसगै सबा खालाय तंखाखाय बसकांगो डेभलपमेन्ट बो उंनाय chini dofani manthaiba जों सेगै तुबनाय गाबोनि बागैनो जे तिनि जों ब्लाइखे तंथगो तामने हिंकाखाय अरो जे chini Don Bosco school lama ya kamini yango Baijalbari tar Maglam kamini bororok bini bosaboti rongno tubui aro podnani blaike lama kahamte sepmanani hini khaklayo omti khaino lukurongni subachu nahare buskangni salo जों tebo koto lama je khalai jagya o lama rongno khairinai sunarai kami lama agiwol it bojagya au boirikha tini thangai nukha sunarai kami ni je lama omobo pisungnai nei ang proposal rikha hoyto budget sopaikakai abo pisung thangan hena ang khaklaita hambai